Ҫӗнӗ Шупашкарти хула кунне хутшӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗн ертӳҫисемпе курнӑҫнӑччӗ. Хальхинче тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явма вӗсене правительство ҫуртне чӗннӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хастар хӗрарӑмсене сывлӑх сыхлавӗ, строительство, экономика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ыйтусене, паллах, тӳрех татса пама йывӑртарах. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленеҫҫӗ. Хальхи йышши спорт лапамӗсене уҫаҫҫӗ, скверсемпе парксене тренажерсем лартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хула администрацийӗ инженери, коммуналлӑ тата транспорт инфраструктурине ҫӗнетес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗҫ тӗлпулӑва килнӗ хӑнасем. Чӗрере яланах ешӗл тумлӑ пин-пин юрӑ тӗнчи Чӑваш Ен. Кунсерен ҫӗкленет, ҫулсерен хитререх тӑван ен. 2012 ҫултанпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 100 ытла картише юсанӑ. Тепӗр виҫӗ ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Анчах та коммуналлӑ хуҫалӑхри хаксем те хулара ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансене те канӑҫ памаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри коммуналлӑ тарифсен хакӗ Атӑлҫири ытти регионпа танлаштарсан чи пӗчӗккисем тесе палӑртрӗ. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесен бюджечӗшӗн ку пысӑк йывӑрлӑх. Ҫавӑнпа та вӗсене субсидипе пӗрле каялла 20% тавӑрса параҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем Ҫӗнӗ Шупашкар сӑн-сӑпатне илемлетес тӗллевпе тӗрлӗ проект сӗнчӗҫ. Ҫӑмӑл промышленноҫ пирки те калаҫрӗҫ тӗлпулура. Китай Халӑх Республикин инвесторӗсем Химпромра 2016-17 ҫулсенче гербицид кӑларма пуҫласшӑн. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин унта кӑларма палӑртнӑ глифосат наркӑмӑшсен виҫҫӗмӗш категорине кӗрет, сывлӑхшӑн хӑрушсӑр тесе палӑртрӗ. Ҫӗнӗ проект пурнӑҫлансан ҫамрӑксене 300 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Михаил Игнатьев тӗлпулӑва хутшӑннӑ хастар хӗрарӑмсене тӑван хула, республика, ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.